Шкул ачисемпе студентсем пӗлӳ ҫурчӗсене ҫул тытиччен 10 кун юлчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе улшӑнусем кӗртесси пирки Чӑваш Енри вӗрентекенсен ҫулсерен иртекен конференцие пухӑнса калаҫрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ таппипе ҫамрӑксен ҫеҫ мар, вӗрентекенсен те тан утса пымалла. Ҫулран ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗ технологисене ӑша хываҫҫӗ. Вӗрентӗве патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ытти ҫулсенчи пекех республика бюджечӗн 30 процентне вӗренӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ. Федераци хыснинчен кӑҫал Чӑваш Ене пӗр миллиард тенкӗ ытла пулӑшу килнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен шкулсенче 21 вӗренӳ программи улшӑнать. 2020 ҫулччен вара вӗсен шучӗ 50 ҫитӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх вӗрентекенсене ӗҫлеме меллӗ условисем туса пымалла, шкулсене юсамалла е ҫӗнӗрен ҫӗклемелле, ӗҫ укҫи те тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Паянхи ҫак чаплӑ ларура эсир панӑ ырӑ шухӑшсем, лайӑх сӗнӳсем малалла пурнӑҫа кӗрессине шансах тӑратӑп. Вӗрентӳ тытӑмӗнче чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Александр Егоров 30 ҫула яхӑн вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне килекен яш-кӗрӗмрен ӑста специалистсем вӗрентсе кӑларать вӑл. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Александр Николаевич вӗрентӳ тытӑмӗнчи Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Яла куҫса килнӗренпе 89-мӗш ҫултан ӗҫлетӗп в системе образования. Ну, хальхи вӑхӑтра, значит, ачасене ытларах ҫӗнӗлле вӗрентме тӑрӑшас пать. Ҫӗнӗлӗхсене, паллах, пӗр кунта ӑша хывма май ҫук. Вӗсене вӑй ҫитнӗ таран пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов.